Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta extende e siguiente ora di programa un tema sumamente interesante. Tin di bisa ku poko tema di e kontenido aki nos a yega trata den e programa. Asina ta ku keda ku nos òf bo por yama sigur famianan, rumannan pa tune in ku nos ariba e tema interesante ku nos ta bai ta desaroyando awe. Nos sa ku komo mucha hopi biaha nos mayornan ora ku ora ku nos no ta De of ora ku nan no ta di akuerdo ku nos, nos mayornan. E nos tur konosé e palabra zundra. Asta bo paña un slof tambe. Pero aki nan ta trata di un kaso di un hoben ku kisas no mester a deal solamente ku e bida kotidiano di un mucha, unda e ta wòrdu korigí, unda e sigur e pensamentonan fuerte ta wòrdu mandá den su direkshon. Pero mi invitado, banda di e tur e eksortashonnan ku e ta haña di su famia, tabata karga stèmnan den su kabes. I stèmnan ku realmente tin un opinion, e por tin un opinion sumamente fuerte. I mi invitado a bai Hulanda i pues a logra pone un grip ariba e enfermedat aki ku kisas nos por yam'é skizofrenia. Probablemente e por tin otro direkshonnan ku kisas e mes no sa ainda. Pero awor aki, na e momentonan aki, e ta un adulto bibando un bida normal, 42 aña. Hunto kuné den su bida, den su kana diario, Tin shete otro persona, shete otro stem ku kual e mester deal kuné. Jeremy danki pa aseptá e invitashon. Jeremy konta nos un tiki di bo bida komo musha. Konta nos ken bo ta. Well, mi ta un mucha hòmber ku a nase na Hulanda. Mi mi a nase ku seis luna, ya kaba por ta esei ta Un di e motibunan pakiko mi ta eksperensiá loke mi ta eksperensiá. I pero mi mayornan a bin biba bèk na Aruba i mi a wòrdu kriá aki bou nan. Mi a te ku mi bintisinku aña mi a biba aki bou nan. Mi ta sinti mi mas rubiano ku makamba. I mi ta konsiente ku di sinku aña ami ta skucha stèm. El a kuminsá ku un stèm. E stemmennan ami ta yama pesimista of de wereldstem. Mi ta duna les tambe na Hulanda anto mi ta usa e nombernan pa mi splika hende. I mas den mi kresemiento kosnan a pasa den bida anto e stemnan mas stem a bin aserka i awor ku mi 42 aña, 41 bayendo 42. Mi ta mira nan como mas rumannan cu otro hende no ta mira, pero. Aliadonan. Ya, si, pero mi ta sinti mi den pas cu nan. E no ta un struggle mas, e no ta un pleitamento, e ta gewoon un relacion stabil. Bo a logra pone un tapa ariba e bleki ei cu ta saca koki ora cu bo kier. Bo pone control, si. Pero toch, splica nos, Jeremy, pasa nos den un Den un situacion unda cu e stemnan tabata tuma control di bo. Pasa nos con esey tabata tuma lugar. Mi por cuminsa cu como mucha chikito caba e stem pesimista e nunca no ta wak nada bon. Semper e lo wak e glas mitad bashi of kibra pero no mitad yen of full yen. Anto Den mi wowo semper ami ta ta mira ku hende otro otro muchanan tin mihó ko ku mi, mihó ko hunga, mihó anto hopi biaha esei ta ta e stamina nan ta ta manera pone mi bai bijvoorbeeld koi koi hunga di otro mucha kibra òf e ta ta e stamina nan ta ta hopi aktivo a kaba ku sierto konan di seksualidat pero i manera ora ku mi ta haya mucha muhé den kleuterschool kaba ora mi ta haya mucha muhé bunita mi ta ta e ta ta Pone mi bai dun'é un sunchi. Te ora ku, ya, si mi no hasi esei, e ta pone mi haya hopi dolor den mi barika. Anto mi ta ta saka, haya migrène aanval. E tempunan a kaba, si mi no ta skucha di e stèm, e stèm ta ta tin influensia riba mi kurpa, ku ta ta hasi ku tòg mi ta bai aktua. Sabiendo ku si mi hasi loke mi hasi mi ta bai haya straf. Pues ku bo salud den e kaso aki. Si. Ku bo salud, ku bo well-being. Si. Ke mi mi ta ta preferá bai hasi loke mester hasi i kome e straf ku haya e dolor den mi barika, saka, haya migrène aanval. Si. E ta ta ègt influensiá. E ta ta, anto esei ta ta e parti ku ta ta hasi mi komo mucha ta tin miedu eigenlijk pa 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 enfrent'é. Ku mi ta ta enfrentá e stèm anto, i mi ta ta preferá dis hasi loke nan ta pidi mi, òf e tempu nan ta ta unu hasi loke e ta pidi mi. Bo ta kere ku kisas pa e hecho ku bo ta ta un mucha, e stèmnan aki ku kisas ta adulto por a dominá bo? No, pasobra e stèm no ta nesesariamente adulto, e ta ta den mi imágen, e ta ta un hóben meskos ku mi, mane un refleho di mi, ku Ta ta ta. Dus bo ta ta un vision di ken e ta tambe. Mas mi scucha nan, mas mi ta mi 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 por mira nan. Con bo ta wak nan? Ora bo ta wowo ta cera? No, mi por papia cu bo awoki nan y por tin un un of dos para banda di bo y mi ta wak nan gewoon. Ok. En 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 pasobra mi e no ta necesariamente cu mi wowo mester cera, luz paga pa mi wak nan. E ta gewoon e ta manifestá su mes na tur momento ki ora ku ta i e ta influensiá tur mi sinku sensonan. Sentidonan, si. Si, mi por sinti nan mishi ku mi, mi por sinti nan papia ku mi, tende nan papia ku mi, mi por mira nan diripiente, mi por haya holónan ku ta nan ta pone pone laga mi kòrda sierto momento, ku mi sa ku ta nan ta. Asosiá, holónan asosiá na nan. Si. Sí. Sierto di mi stemnan mi sa ku tin sierto holó. Sí, klaro. Un ta hole mas maskulino ku otro. Kua ta e anekdota mas dramátiko ku bo por konta di bo relashon ku e stemnan? E susedido mas dramátiko mi ta kere ta na e momento ku na e momento ku mi a bai kumsa eksperimensiá ku droga, so mi a bira kaweta pa wak kiko e influensia di droga ta, pasobra mi a lesa erover. Mi tata ta traha na un na fada, Fundashon Anti Droga, anto di nada mi tata haña informa anto e sierto droga ta papia ku bo ta bai mira kos, halusiner, bo tende kos ku no ta di bèrdat, anto mi ta ke kompará esei ku mi mesun eksperensia, no sabiendo e peligro di adikshon. Anto ora ku mi a eksperensiá droga, ami a eksperensiá ku diestres aña kaba ku ta hopi yòn. Anto, una bes ku mi a purba kokaina promé biaha, ku esei tabata mi droga, e promé droga, ya, mi a eksperensiá silensio. Anto, e tempunan kaba, ku e datanan kaba, mi tabatin tres stèm, tres stèm hopi fastioso, agresivo. E e silensio tabata wèlkòm. Segun e tempu tabata bayendo, mi ta bira mas edat, no tabatin droga sufisiente pa mi kalma e stèmnan kinan na Aruba. E a yega un momento ku era mas kusa falta di bida asina ei. Pues e stemnan a kuminsá provechá di e konsumo di droga. Ni maske ku Nan tabata sinti bon kuné. Nan no tabata sinti bon kuné, ami tabata sinti bon kuné. Nan tabata rabia su nan mi tabata nan tabata sinti ku mi ta hòrta nan bida. Ya, oke. Anto op den dir e mi nos relashon no tabata bon mas. Ami no tabata por deal ku stemnan, e stemnan tabata hopi agresivo i e tabata afektá Tur mi relashonnan ku mi mama, mi tata, mi hermano, e mi a disidí ku mi ke pleeg sèlfmòrt a base di droga i mi a purba vários biaha i nunka no a logra te ora ku mi a haña un otro stèm. Anto di ora nan mi tabata sa ku eigentlik mi mester buska un otro manera pa bai biba ku e stèmnan. So ni maske ni esei no ta ke logra mata mi mes pabia di e stèmnan. Te ku mi a haña un otro. Bo por relacion'é cu bo crecemento, cu bo crecemento y experiencia como como ser humano? E ta un Cu bon finalmente bo custa haña un grip riba e co. Sí, e ta un bon pregunta. Su e e lesnan cu mi ta duna e e awokinan na Hulanda ta un di e zinnan cu mi ta usa ta cu stemmen horen kan gezien worden als een een manier om Psicologisch, emocioneel en spiritueel te groeien. Si bo kita e tres palabra grandinan, e ta bisa dis, e stemmen horen kan gezien worden als een manier om te groeien. En ora ku mi a tende esei e prome biaha, ora ku mi ta bezig ta siña pa mi opleiding, mi a yora apsu. Mi ta tin tantu aña kaba bou behandeling di psikiater, psicoloog, nan a prop mi ku remedi pa pui kita stem, pa esei nada no a yuda. Anto mi a pensa dikon hende no a bisa mi Esaki, ora ku mi ta tin diesnuebe, diesseis aña, e ta hopi mas normal, e no ta tin negatividat mes ku skizofrenia. E ta di bisa mi, e bo ta kresiendo, pero bo a wak si bo ta krese riba nivel emoshonal, riba nivel spiritual, òf un kombinashon di e di e e tres kosnan ei. Pero bo ta kresiendo. Jeremy, bo por bisa si ku bo no ta sinti bo mes bo so. No, nunka mi ta sinti. Praktikamente nunka, esei ta un voordeel di e situashon. Ya, yami ku mi por haya deskuento pa grupo. Si, no. Lo ta hopi bon. Pero no, nunka ami no ta sinti mi mi so. Mi. Pero pasa mi un senario unda bo ta komunika bon ku e stemnan den momento di soledat ku bo tin. Wak, mi ta pasa ocho ora pa dia na kas si mi no tin trabou, si mi no tin opdracht. Anto tenminste tres, kuater bes pa dia mi tin kòfiuurtje. Anto mi ta ègt sinta meskos ku kualke otro hende sinta bebe kòfi. Nos ta papia ku otro, nan ta traha nan kòfi, mi no sa di unda nan saka nan kòfi. Ami ta traha mi kòfi. Pero nos por ègt sinta papia manera ruman ku otro. Nan ta konta mi kon nan ku ta preokupá nan, ami ta splika nan kiko ta kon nan ku ta preokupá mi i nos ta wak kiko nos por hasi huntu pa pasa e dia trankilo. So nan sa ku pa anos por biba bon, ami mester por funshoná trankilo. I e hendenan rònt di mi mester por dependé riba mi. Mi señora, mi partner i mi yu. Esei ta esunnan di mas importante awor den mi bida. Claro, claro. Pero. Dus bo por bisa ku ku e stemnan a krea e konsenshi ku nan bida tambe lo ta bon si tin un balanse i ekilibrio den Jeremy. Sí, sí. A base di tempu i i i papiamentu i i counseling, ma nos, ami ku e stemnan a bin realisá ku Pa nos tur e ta un benefisio si ami ta trankilo. Sí. Den den bo kombersashon ku nan ba ba yega mishi ku e tema di nan orígen, di unda nan ta, unda nan bin. Ora ku mi kumsa papia ku nan riba e nivel psikiatriko pa mi por komprende nan mas mihó, mi a usa un vragenlijst. Anto na Hulanda e ta yama de Maastrichtse vragenlijst. E ta traha dor di sikiatriko ku psikoloognan ku ta deal ku e skuchamentu di stem. Anto un di e preguntanan ta ku bo ta bai puntra e stem kiko su origen ta. I ami sa ku kada stem tin su origen serka mi i a base di nan origen mi por a traha mi filosofia di kon e stemnan i dikon nan ta serka mi i kiko nan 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 intencion ta y kico e bedoeling ta di bida. Sí. Pero door di esai mi por comprende e e relacion, mi mi por a crece mi relacion cu nan. Bo por bisa cu mi a get nan a enlight me. Anto mi sa cu un di nan ta bisa cu e ta un un Griekse god. Te un par di luna pasa mi a bin haya sa cu ami ta ta lesando su nomber fout. So a base di mi conocimiento mi a bin haya sa cu su nomber lo ta lesa full un otro manera pasobra e ta di un idioma cu hendenan hendenan no ta papia mas. Pero ami a reconoce e simbol como I, e letter mericano, pero e ta un simbol hopi hopi mas bieu. Entonces ora nos ta wak por ehempel bo condicion psiquico mental, si nos papia di un un alteracion quimico cu abo por ta pasando aden, cu kisas ta bay produci e condicion di schizofrenia cu cada un di e individuonan aki cu ta biba pa bo, totalmente biba pa bo. Bo a yega pensa riba e posibilidad ey? Of pa bo, bo ta prefera di acepta nan ken nan ta y cu realmente bo relacion cu nan ta uno genuino y berdadero? E prome, un di e prome biahanan cu eigenlijk ami a echt haya contacto cu nan ta su mi a yega di lesa over di un ritueel di shamannan di Colombia. Anto cu cocaina nan ta wordo blaas den nan nishi. Anto den un di e experiencia, un di e tripnan mi a purba di haci e ritueel riba mi mes. Anto asina mi a experiencia mi stemnan pa prome biaha full full clean, zuiver, sin niun disturbo. Pafó di bo kurpa. Pafó di mi kurpa i mi por a wak nan. Anto asina mi bin realisa ku loke mi ta experienciando no ta un fectivo mental, no ta no ta algo. Dus bo hasi e tratamento ei. Si. Bo a yega tende di e tratamento di ayahuasca? No. Ku e ta un reis di Amazona, anto ku e ta wòrdu usá ku e mesun propósito tambe. Ku finalmente ta indusí e persona pa sali for di su ser i travel. Algo asina e rituele ta ta ku na e momento ku bo ta pasando den e eksperensia bo ta wak bo ta den futuro, presente i pasado. Anto era asina mi por a komuniká ku mi stèm. Desde e tempu enanan mi ta tin un pas. Mi ta sa ku ni maske kiko hende bisa mi, mi sa ku loke mi ta pasando den ta un eksperensia úniko i ku ami so ta bes ta make mei, pero esei no ke men ku e no ta eksistí. Eksakto. Televidente esaki ta bo programa Al Caso i nos ta den un kombersashon hopi interesante ku Jeremy Ruiz. Awe Jeremy ta un terapeuta i ta yuda hóbennan ku ta den e kondishon ku den kual e tabata den pasado. Anto na Hulanda Jeremy den momentonan aki ta haciendo e trabou ey. Nos a sigui trata tema y mas ora nos ta bek. No bale. Nos ta den tempu di awaseru y algo cu por pasa riba careteranan ta algo cu yama hydroplaning. Esaki ta ora e awa ta laga e taira perde contact cu e caminda. Con pa bo evita esaki pasa? Ta no core hopi duru, maximo 45 kilometer pa ora, no brek abruptamente y zorg pa bo tairanan ta den bon condicion cu suficiente tire tread. Awor ki mi ta bay mustra bo con bo por check e tire tread bo mes na cas. Sigui cu mi. Un manera pa bo check si bo tire ta mucho gasta ta cu un cinco cent. Bo ta hinkele den e tire tread y si e no ta yega e escudo di Aruba, esey ke men cu e tire tread ta menos cu cinco millimeter y e ta mucho gasta pa asina evita hydroplaning riba caminda. Pasa na un di tiendanan di JR Auto Center y cumpra bo tire nobo. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito scur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tayer serka nos, e tayer lo dur'é hopi mas largu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos ta sigui pues ku e tema interesante di stemnan. Kisas bo tin un famia ta pasa den e situashon aki i asta famianan tin e inklinashon pa skonde yu. Ku e no por biba un bida normal. Anto mi ta sigur ku Jeremy mester a pasa den tur e kosnan ei. Pero Jeremy a skohe pa bai den e mundu di droga sin konosé e peliger grandi di adikshon ku e droga tin. I a bai den vários proseso di afkik. I asina nos ta bai puntra Jeremy, Pasa nos un tiki, Jeremy, den bo bida di konsumidor i kon ba lucha kontra dje. Sí, manera mi a bisa ami a kusa eksperensiá ku diestres, eksperimentá ku diestres aña kaba ku kokaina i ku mi dies diesnuebe aña mi mayornan a disidí huntu ku mi nos a disidí mi ta bai purba samba kual tratamentu seis siman mi a kaba esei ku éksito. Despues mi a haña un rekaida. Na promé instansia bo ta kere ku e rekaida ta e fin di mundu, pero mi a disidí mi ta purba atrobe. I asina mi a ripará ku e rekaidanan no ta final di mundu, pero ta dis bo ta haña un oportunidat atrobe pa wak nunde bo ta faya. Bo ta kondishoná bo mente bisando bo ku e no ta kabe nan. Anto despues mi a bai na Centro Colorado, e tempu na San Nicolas. Esei mi a M'a keda seis luna tambe m'a sali ku éksito. Despues komo hóben m'a bolbe haña un rekaida, bo sa bo ta lubidá bo people, friends and places. Na a yega un momento ku m'a bolbe kumsa kunsumí pero e tempu nan era ta beis kaba. Pero m'a bisa mi mama, bo sa mami esaki awor mi ta sinti sufisiente, mi ke bai purba Santo Domingo. Mi mayornan a manda mi den un siman nan a regel tur kos. Niun friends no ta sa ku mi a bai Santo Domingo, plap avion, djabièrnè mi ta na Santo Domingo kaba, mi a keda nuebe luna aya abou, pero e tempunan mi mayornan nan ta sa hopi di mi skuchamentu di bos i komo ku nan ta kere ku mi a nase trempan mi ta tin ADHD, pasobra asina e dòkternan a bisa nan, semper tur kos nan a bisa nan ta ADHD lo ta. Anto, ora ku mi tabata nuebe luna i abou nan sin usa yun supstansia, tur kos a bin di gòlpi ariba, e stèmnan, e vishonnan, e sintimiento, e sintimiento. Anto ora nan Bo bai. bida normal a bolbe. Mi bida normal a bolbe, si. E bida ku mi ta tin Di relashon ku di bo promé stèmnan. ku diestres aña a sta di bin. Ke men ba logra baha e stèmnan ku konsumo di droga. Keriendo Pero ku ke esei. kaminda ta pió. Sí. Sí. E konsekuensia ta ta pió. Sí. Kiko bo por, kiko bo por bisa un mayor ku kisas tin un yu ku ta konfrontando un situashon asina? Paso e parti mas importante ta rekonosé ku bo mester ayudo. Sí. Pero kon, ki konseho bo por duna un mayor, Jeremy? Well. Pa, pa, pa ku nan yunan òf nan nietonan òf nan sobrinonan ku nan por lanta e interes den nan pa sali for di e mundu ei. Wel, ami, loke a yuda mi ta ku mi famianan nunka laga mi na kaya. Esei ta bo. Semper, ni maske ku mi a haya mal kondukta, mi ta ta hòrta kos di mi subrinonan, kos, mi mama op den dia no ta tin joyas den kas, so e sa ku si mi haya nan mi ta bai ku nan. Pero moralmente semper nan a yuda mi. Ora ku mi a bisa nan ku mi ta kla pa drenta un un rehab pa purba atrobe, nan a hiba mi. Te dia djawe nan ta apoya mi. Nan a siña ku nan tene apseptá tambe mi stèmnan, so nan no por bai. Sorry, mi ta bira emoshonal. Ta semper un parti ku ta toka mi hopi i mi ta kontentu ku mi famia nunka no a laga mi na kaya. So esei ta loke a A yuda bo. A salba mi. Sí, sí, salba bo. Sí, te dia djawe. Nan a push mi pa mi bai Hulanda. Bo tin mas ruman, Jeremy? Sí, mi tin dos ruman muher. Un grandi i un mas Ah, bo ta e chikitu. úniko yu hòmber enton? Yu hòmber, mei, sí. Sí. Bo a bai Santo Domingo, bo a keda nuebe luna sin konsumí nada i outomátikamente e bida di Jeremy a bolbe. Sí. Kua tabata bo reakshon e momento ei? Kiko bo a pensa? Kiko bo a sinti? Na promé instansia, ora ku e nan a kuminsá bin atrobe, mi tabata ke hui for di Santo Domingo bai bèk Aruba, anto bolbe kuminsá, pasobra mi ta ke mi no tabata komprendé. Pero te ainda ami den mi mente mi tabata ku e lucha spiritual kontra Dios, dikon el a traha mi asina ei? Kiko ta su bedoeling ku mi? Ki ki kiko e ke pa mi hasi ku mi bida? Anto. No, i bo ta hasi hende kaba, realmente. Danki, danki, danki. Bo ta hasi hende kaba. Dus si, si bo tin un pregunta pa Dios, dikon bo a bin, realmente e resultado ku bo tin awor ta presisamente e kaminda ei. Danki. El a pone bo dilanti pa. Pero e ta eksihí hopi kurashi. Klaro. Pa mi a kohe kaminda ki nan, pasobra saikamente ku mi ta tin bisa tur hende ku ta bisa mi ku e stèmnan no ta bèrdat, ku bo tin kita nan ku remedi, ku bo bida ta kibrá, ku e no ta asina. Ku ami ta sinti mi trankilo ku mi stèmnan, ku mi ta sinti ku ami tin un gereedschapkist. Ku shete tools ku por guide mi den mi bida den ki situashon ku mi haya. Bo tabata tin un famia ku no ta bo mama i bo tata ku tabata duna bo atenshon spesial den e área aki di support? No, no ègt. So, e temponan binti aña pasá, binti sinku aña pasá tin un tiki tabú na Aruba. Sí. I hopi biaha bo bo mayornan ta bisa bo ku e mihó bon intenshon no papia erover ku famia. No ta tur hende ta komprendé e koe i bo ta bo ta konta nan un un storia i promé ku nan ora ku nan konta e siguiente persona e storia haya un otro forma. Bo sa meskos telefon Anto era pa evita hopi problema pasobra hende ta konosé mi kaba komo Jeremiah adikto. Aha, si eso ta bo bijnaam. Jeremiah, no, no, no ta mi bijnaam, pero nan ta sa ku mi ta den adikshon. Si. Ora ku nan pensa Jeremiah ta adikto, ya, esei kaba ta un stempel. Si. Awor, pa mi haña un mas di loko, ya, nan ta mira ku mi futuro era na Aruba no lo ta hopi bon. Klaro. Anto, pero esei ta un motibu, un di e motibunan pakiko tambe mi a disidí di op den duur. Lógiko. Bai Hulanda. Bai un un frontera nobo. Sí, kuns un bida nobo. Unda tur e precedentenan ku bo a laga atras no ta bai tin influensia mas riba bo. Ya, sí. Bo ta sinti ku Hulanda tabata e bon keuze si? Wèl, pa mi sí. Mi mama ta tin un tiki mas duda erover, pasobra nan ke ya, si nan tin droga na Hulanda tin hopi mas choice, mas facil. Pero mi tata ta sinti ku pa mi por haya un comienso nobo. Bo ta riba e bon caminda. Pero nan a coach mi, Jackie Bouw nan, for di Centro Colorado, dos Marjorie ku un otro un otro psikiatra kisa, nan a coach mi. Prome ku den den pa mi por a bai Hulanda ku e studiantenan anto asina via IDEFRE ku un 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 estudio di sport en beweging mi a bai Hulanda komo un later student bintisinku aña bieu. Sí. Pero e mihor desishon den mi bida. Sí no. Awor mi tin dieseis aña abou mi tin un señora kaba ku nos ta bai kaba dieskuatro aña hunto e aña ke nos a bin kasa i mi tin un yu di diesdos aña. Mi ta sinti ku ami a a logra loke mi ta ke realisa logra. bo bida, Mi ta exacto. ke un famia. Exacto. I awor ki nan mi Sí. ta kuida mi famia. Bo ta basta hopi den famia si, Jeremy. Sí, sí, Awor, sí. ken bo tin, ken bo tin den e e afkikcenternan aki komo tera terapistanan ku a toka bo? I lo ta bon pa bo Well. rekonosé nan, pasobra nan tin un trabou asina difisil ku Well. nos no ta wak. E ta klòp, e ta klòp. Kinan na Aruba e ta, e ta hopi difísil paso último ku mi tabata na Colorado, bo no sa kiko pa hasi ku e hendenan, nan ta yama nan dubbel diagnose, nan tin adikshon plus un diagnóstiko sikiátriko. Hopi biaha na Aruba nan no sa kiko pa hasi ku nan òf nan dür, nan ta dis duna nan remedi pa wanta nan keto. Pero e ta, pa mi ta e, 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 awor ku nan mi no por bin bei na e nòmber di e señora, pero e ta mi coach na Colorado. Anto ta tin e otro Marjorie, y ta tin Marlon, ta tin un par mas di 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 tempo di dieseis aña pasá. Mi ta papiando tempo ku Colorado ta ainda ta habrí. A nan a yuda mi hopi bon. Sí. Pero tres aña pasá mi tabata kina nan, mi a duna un presentashon na Colorado tambe. I mi ta wak ku esunnan ku ku nan no por a yuda ta ainda tin nan. Ke men, ya, mi no sa si ta mi ta tin suerte. I mi ta tin e kier i e energia, e forsa, e gana pa kambia. Sí. Ku a drive mi. Sí, sí, sí. So un di e drivenan ku mi ta tin semper di kinan na Colorado kaba ta ku mi ta ke bira tata. Klaro. Bo ke un famia. Sí, pasobra tur otro kosnan a kita kaba for mi. Nan a bisa mi ku mi no por. Pasobra mi ta bai skol, Bo tin skizofrenie, pakico bo ta traha, bai keur, nan laga nan keur bo af, bo ta con nan asina ey, bo no ta cura mas. Con bo bida cotidiano ta na Hulanda? Ah, mi ta lanta mi trempan, mi ta keiro cu mi cacho, mi ta hiba mi yu school, mi ta bin cas, mi ta atende mi connan pa trabou, wak si mi tin opdracht, mi ta cushna pa mi señora, merdia cuminda cayente ta cla, mi señora ta traha tin biaha for di cas of ta traha na locatie. I despues mi ta atendé e hasimentu di kompras. Di un banda mi ta un aktieve huisman. I di otro banda mi ta un zzp'er ku ta dediká su mes na dunamentu di lès riba e nivel psikiátriko i guia otro hende ku ya ta sinti ku. Korekto. Awor riba splika algu hopi importante ku ta e afkiksenternan ku tin aki na Aruba. Unda ku realmente ora bo tin pashèntnan sikiátriko, i ku nan ta adikto. Realmente bo no ta bai yega niun kaminda ku nan, práktikamente. Anto e esfuerso pa tin un afkikcenter aki, miéntras ku e e poblashon di pashènt práktikamente no ta bai no ta bai rekuperá. E mester ta hopi tristo pa bisa ku ya bo no ta logra gana den e kaso aki hendenan pa nan salú. Bo sa, e ta un e ta un situashon dùbel, den sentido ku si bo no tin yun, bo no ta salba yun hende. Ya. I awor ki nan loke tin, pak, e ta ta tei na momento ku ami ta tin mester di dje i nan a salba mi. Kon ku nan ta ta hopi bon òf un tiki bon, esei ami no por bisa. Nan a yuda bo. Pero nan a yuda mi ku mi a yega Hulanda i mi por a yuda mi mes. Korekto. Ami ta haya ku mihó tin algo pa bo at least salba un hende ku no tin nada anto salba yun hende. Eksakto. Pero e situashon ta keda un situashon moeilijk. E ta keda kon hopi sèn bo ta bai keda invertí pa salba un hende i tin otro 99 ku no no ta bai un kaminda. Den e shete stemnan ku bo tin, tin stemnan ku ta predominante ariba e otronan? Si, mi tin mi tin stemnan ku ta hopi mas agresivo, hopi mas negativo. Unu, dos? Den e mi tin e bandanan mi tin tres stem, mi tin un ku mi ta yama e pesimista. E ta esun ku ta bisa mi tur kos negativo, mi ta faya, mi ta kai abou, mi ta yega lat, mi no ta sirbi pa nada. Mi tin e otro stem mas agresivo, mi ta mira e komo mi warrior awor kinana, mi soldat. E ta esun ku ta push mi ora ku mi ta sinti mi ku hende ta abusa di mi òf ku e situashon ta machteloos. E ta esun ku ta push mi pa mi bai dilanti, pero nunka e lo bisa mi ke stima mi. Ya. Pa e palabra amor no ta den No ta den su vocabulario. vocabulario. E otronan si. Mi tin e otro stem ku ta optimista. Esei lo bisa mi ku e ta stima mi, ku mi ta e hòmber di mas bunita, ku ku mi ta logra tur kos. Pero esei ta un di stemnan ku mi a haya hopi mas despues. Despues. Si. Enton mi a ripará ku mi por haya den den e shete stemnan ku mi tin mi a haya un balans. So pa e stem pesimista mi tin un un stem optimista, pa e stem warrior mi tin un stem un tiki mas trankilo. Mi tin un stem ku mi ta yama e. E counterbalance anto. Si, un kind. Esei ta e uniko ku no ta krese. E mucha. E mucha. Stem di e mucha. P'esei e ta yama e mucha. Pe ora ku mi wak e ta kòrda mi na e tempu ku mi ta eksperensiá skuchamentu di stem i e ta inosente. Si. Bo sa ku nan ta meskos imaginary friends. Aha, klaro. En esei ta e tempu ku mi ta ke bai bek, mi ta ke hasi zelfmoord, esei ta stem ku a bin. Sí. En bes di muri mi haña un stem ku ta kòrda mi na e tempu di ke ta inosente ainda. Ke men praktikamente bo tin un un balansa den e stemnan. Sí, mi a logra krea un balansa. Uno ku ta kompensá e otro. Sí. I e di shete ta e mucha? No, e di shete ta ai. E ta esun ku mi ta usa pa identifiká mi mes den e maatschappij, den mundu. E ta esun ku ta yuda mi dominá, kontrolá, dominá e otro stèmnan. Den mi kabes e ta like e mama ku e tata i ora ku mi ta us'el den mundu e ta esun ku ta, ya, laga mi sinti mi mas trankilo. Korekto, si. Kon bo kasá ta deal ku e stèmnan? Mi kasá semper ta bisa ku e no mira nada na mi. Sí, bo ta masha bon. P'e mi ta gezond. Sí. Esei mi ta haya asina pret ku pa otro hende, manera ora ku mi yega manera na UWV òf na e lugarnan e holo, nan ta mira un hende loko. Anto ora ku mi ta na mi kas, mi señora ku mi yu ta gewoon mira mi komo 100% gezond. Sí. Nos ta hasi joke erover. Tin biaha mi ta bisa nan, ey, bo bisa algo? Nan ta, no, no, ta uni bo stemnan. En nos ta hasi gewoon luchtig erover na mi kas, no ta tabu pa mi yu. E famianan di mi señora sa, ke men esei ta un di e konan ku ta hasi mi bida hopi alivio, mi no tin mester skonde nada. Ya, yu hende no por hasi mi nada ku esaki tampoko. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, tratando un tema profundo, no? Berdad. Con un persona tin cu atende cu tanto otro personanan den su ser. E bentaha grandi ta cu Jeremy ta un terapeuta awor aki y e ta yudando muchanan na Hulanda. ku tin problemanan similar. I den e último parti di e programa, esei nos ta bai puntra Jeremy kon e ta funshoná, kon e ayudo ta yega i ki balor e tin pa e sosiedat hulandes. Esei mas. Ora nos ta bèk. No bai leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artifisial ta na JR Auto Center. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Mi por haya un alternator. The best parts no matter what at JR Auto Center. Nos ta sigui trata e tema profundo aki hunto cu Jeremy di loke ta e situacion di schizofrenia, bo yama asina. Pero conversando den pausa, en berdad, nos ta bin realisa cu e motibo pa cual nos hende, nos individuo ta ariba e mundo aki ta pa nos por yuda otronan. Pa nos duna un man na esun ku a kai i ku bo por kompartí kuné di bo bendishonnan. Esei ta e propósito di di kana riba e mundu aki. Pasobra dia nos bai, realmente ta bai wòrdu midí pa e nivel kompasivo ku nos a biba. Nos ta kana un bida Creyendo cu e bida aki te e unico, mientras cu realmente e ta un temporada pasahero cu su proposito pa educa nos pa ta miho ser humano o a lo menos cu nos por adelanta nos spiritu. Jeremy ta un caso especial pasobra awor e ta un terapeut na Hulanda y esei nos bai puntra Jeremy con Bo kondishon ta yuda bo atendé ku muchanan na Hulanda pasando den e meun kond aki? Wèl, pa kuminsá ta ku mi por komprendé i i nan skucha na mi storia i sinti e e ku loke nan ta pasando aden, nan no ta nan so aden. Hopi biaha ora ku mi konta nan mi eksperensia ku mi stèmnan fastioso, mi stèmnan agresivo kiko nan ei, nan por haya e koneksi ku mi i nan hopi biaha hopi biaha dor di ku den e kuminsamentu di tratamentu nan ta bisa bo ku e stèmnan no ta di bèrdat, tuma remedi, hopi biaha bo ta sinti bo ook Bo so. E no ta algo ku e hende, ora ku bo ta bai tratamiento, e hende sentá banda di bo den e wachtkamer ta bai bisa, ey, bo ta buska un stem? Ami tambe, ey, cool man. E no ta pasa asina. Esei ta e parti ku mi ta purba di hasi awor ki nan ku e dunamentu di lès ta pa hasié mas komprendibel den boka di pueblo i mas apseptá. Ku ta hasi ku e hendenan ku tin el por biba un bida mas relax. Konta nos di kasonan na kual bo ayudo tabata efektivo. Ban bisa ku ta tin un mucha muhé ku tin diesinku aña kaba será interno, henter su bida nan a bis'é ku e stèmnan ku e ta skucha no ta bèrdat. Mientras tanto meskos ku mi e tambe a duna nan un nòmber, nan tambe tin un stèm, nan tambe ta Te ora ku el a skucha mi historia, el a realisá ku e tambe por biba un bida trankilo, ku tambe tin un chèns. Anto mucha muhé awokinan e tin binti ocho aña, kimen e tin ful un bida ainda su dilanti. Gewoon dis pa ta presente na e lugá einan nan konta kont'el kon ami a pasa den i kiko ami a hasi pa mi sigui dilanti, ya esei kaba ta Ta un plus pa nan. E ta sinti ku por fin tin un hende ku e por. Ta komprondé nan. Komprondé i e por asosiá su mes ku nel. Bo a yuda. Sí. Bo a yuda personanan actually yega na e punto ku abo ta? Ainda no. Pasobra e ta un biahe hopi hopi largu. Ami tin 35 aña ta kanando e kaminda kinanan i mi tin seis aña ta dunando lès i dos aña ta bes ta yudando hende den Interná den gesloten afdeling. I mi a ripará ku e ta e ta e ta e hopi mas fásil pa mi aserká hende yòn ku ta kuminsando den e ervaring, pasobra nan ta nan ta sta mas open ervoor e eksperensia. I mientras tanto hendenan ku tin hopi añas kaba di edat tumando remedi ya nan ta asina akustumbrá ku e sistema di Behandeling bieu di schizofrenie ku e stemnan ta di bèrdat ku mester kit'é ku remedi ku nan tin miedu di e stemnan e men nan no ke kambia mi a ripará ku e manera mas fásil ku mi por aserká yuda un hende ta un hende ku ta welen di kambia ku no ta tin miedu pa e kambio pa apseptá e stemnan den bo bida esei ke men ku bo tin pa hasi kambionan mental kambionan Físiko i vooral e omgeving rond di bo tambe tin bai apsta e gewoon ku bo manera di bida ta bai ta otro. Kon bo ta ahustá? Kon bo ta fine tune? Kon? Ki manera? Bo ta papia ku bo mes? Pa kuminsá bo mes ta kuminsá pa apstá ku nan ta un parti di bo òf ku nan ta di bèrdat. Anto Den e kaso kinanan ami a sigui e Maastrichtse vragenlijst. Anto den e dena bo ta bai haya yen pregunta kardinal ku ta bai pone bo pensa. Ki dia e stem a bin? Kiko a pasa? Kon kon el a pasa? Kiko bo ta kòrda? Kiko e stemnan ta bisa bo? Anto tur e informashon enanan ta bai bou op na algu ku ta hasi ku bo por komprendé mas mihó Kiko ta pasando ku bo ku bo por siña deal kuné diariamente? Den mi kaso ami sa ku ami tene tene kuenta ku mi energia. E stèmnan e stèmnan ku mi tin ta nan ta gasta energia tambe. Anto esei ta hasi ku mi mester zòrg pa mi ta kome sufisiente, drumi sufisiente, tin un un dia regelmat di dus mi ta lanta mesun oranan, drumi mesun ora, kome. Esei hopi relax pa hasi ku No ta bin konan straño. So mi sa ku ora ku mi ta hopi kansá, e stèmnan tin hopi mas influensia riba mi. Ora bo wak un otro persona i bo evaluá kon e ta biba su bida, bo ta sinti ku e stèmnan ku ta den bo ta tuma un área di eksistensia di bo ku ta kisas hòrtá bo di por tin un funshonamiento normal manera otro hende? I kiko esei por ta? Antes, antes por ta. Mi ta lo mi lo sinti ku dor di e stèmnan mi no ta meskos ku otro hende ke kona e. Ma awor ki mi a yega na un punto di mi bida ku e no ta importante pa mi pa ta meskos ku otro hende pasobra ami no sa kiko ta pasando den otro hende. Sí. Pero. Den mi mente. Por ta un henter y un event tambe ta pasando. Ya, pensai mi ta bisa, bo no sa kiko e otro hende ta deal kuné, ku ta hasi ku e no ta sinti normal. Pero den mi, den bo bista abo ta kere ku ta normal. Pero awor ki nan ami absta ku e manera ku ami ta, ta normal, asina ami mester ta. Si mi mester mira religiosamente, ku mi ta hopi religioso tambe, Dios a traha mi asina kinan pasobra e tin un doel pa mi. I mi ta hoop ku mi ta bai haya e doel i mi ta kere ku e kaminda ku mi ta kanando awor kinan lo mi yega na e doel ku e tin pa mi. Bo ta kongregá na un misa? Aktualmente no. Pa e simpel feit ku mi a purba pertenesé na diferente misa, kristian, katóliko, pero ora ku yega na e punto di skucha stèm, Lamentablemente hopi hende ke a kura mi. Kura mi den e sentido ku nan ke kita e stèmnan i hopi biaha pasobra nan ta kere pasobra e stèm ta papia brutu ku mi, di biaha e mester ta un demoño. Sí. Pero ya, ami a siña ku e no ta un demoño, e ta algu otro, bo ke bo ke abo ta yama e kon ku ta, pero ami a siña ku ta un parti di mi i ami mester di dje pa mi ta djarmai. Klaro. Sin dje mi no ta djarmai. I esei a hasi ku op den duur mi a haña mi ta buska mi mes un kaminda. I awor ki nan, mi por komprendé tambe dikon hende ora ku nan ta mira algu asina, tende algu asina, ora ku bo no ta komprendé algu bo tin miedu, anto ora bo ta reageer asina. I pero mi a siña biba ku esei. Abo lo ta dispuesto si tin un manera ku por unifiká e stèmnan i hasié parti di bo? Pa bai den un proseso asina. Wel, ami, ami ta willing di hasi kiko ta pa sigui biba un bida placentero. Mi sa ku awor kinan loke mi ta hasiendo ta nan un manera di unifiká e stemnan ku mi. Klaro. I, i mi sa ku. Tene bou kontrol den un forma. Si. Ma mi sa ku lo tin otro maneranan spiritual, rituelnan di antes por ta ku nos no konosé Of ku nos a lubidá ku por tin hopi resultado tambe. Ami no ta sera e buki pa nada. Ami ta willing di purba tur loke por tin un resultado. Hulanda ta hasi uso di bo ekspertisia? Ta bo ta traha pa gobièrnu di Hulanda? No pa gobièrnu di Hulanda. Of pa e hospital? Instansianan ku ta tende di mi, manera Pameijer of Bavo of Hou de Hart, ku ta e opleiding ku mi ta duna les, nan a kumpr'é for di Amerika, anto tres'é nana, anto mi tin seis aña ta duna mi mi les di skuchamentu stem ku nan. Ora nan tende di mi storia i kon mi ta papia erover i kiko mi por. Pero lesnan ta pa pa personanan ku tin e kondishon di skucha stem. Si, si. I ku ta bai traha ku hendenan ku tin problema ku skuchamentu di stem òf Un palabra grandi, bijzonderlijk zintuiglijk ervaring. E ta, e ta hopi amper. Pero e, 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 e lesnan ta varia. E ta, e ta depende di kiko abo puntra, kiko mi ta kontestá, anto ki ta, ami ta di opinion ku tur pregunta ta importante pa esun ku mester di dje e informashon, pasobra mi por konta 35 aña di mi bida i no a bisa loke bo mester. Exacto. Bo ta sinti cu bo presencia aki na Aruba bo ke laga algo atras pa e comunidad? Esey ta uno. Y dos, famianan cu tin yu chikito cu kisas tin un invisible friend, amigo invisibel, kisas ta di preocupacion pa nan. Kico bo por bisa nan? Pasa, loke mi por cuminsa pa bisa cu eigenlijk e scuchamento di voz ta mas comun y coriente cu hende ta kere. Ta kere, exacto. Si. Solamente a yega na un punto ku hende dor di spiritualidat i hende ta confuse spiritualidat ku religion. Anto esei a hasi ku abnunde hende ta sinti un tambú ku e skuchamentu di stèm ta manera un peligro pa e religion òf e spiritualidat. Anto esei ta hasi. Pero tin hopi hende ta skucha stèm. E ta e gradatie ta kambia. Mi ta kasi sigur mayoria hende tin un Un stem di intuitie ku ta bisa ey bo ta hasiendo algo bon. Claro. Of otro tin e stem, dos stem, e stem di Dios of e stem di e diabel ku ta bisa bo hasi algo of no hasi algo. I asina bo ta wak ku e e e e gradatie di skuchadó di stemnan e ta e ta hopi mas grandi ku hende ta kere. Si. Pero hende no ta konsiente di dje. Solamente ami por ta dor di e manera ku mi ta eksperensi'el mi ta mas Konsiente di henter ora kiko ta pasando. di e proseso. Ki ki mensahe bo ke bo ke duna? Well, So bo bin Aruba, bo ta bai den un programa di radio, bo bin serka mi kinan un programa di televishon i bo ke papia di henter bo eksperensia. Kiko bo kier Loke mi kier laga pa atras? pa e pueblo di Aruba komprende ku skuchamentu di stem no mester ta algu nesesariamente malo. E loke ta pasando ke no ta wòrdu komprendí ainda. I pa e personanan ku ta pasando aden, vooral na e momentonan ku nan tin hopi last di e stemnan fastioso, e ta hopi difísil pa splika. Tin bia bo no ta haya e palabra i kon bo ta bai splika un hende over di algu ku e mes no por wak, e mes no por sinti I abo mes no por manera pone un koma, un puntje pa tras, abo mes no sa kiko ta pasando ku bo. Si, esei ta e problema di mas grandi aki na Aruba ta falta di informashon. Anto p'esei mi ta haya importante pa kada biaha ku mi bin mi dushi pais, mi buska un kaminda pa mi por papia, presenta i duna informashon. So mi ta haya ku e informashon ta e esun e un kos ku ta yuda un hende sigui mas leu. E ta e first step. Exacto. E prome stap. Bo a wòrdu aserká dor di famianan aki na Aruba ku tin kondishonnan manera di bo bibando den nan seno familiar? Bon, mi tin un psikiater ku ya papia ku mi ku tin via di kleuterschool kaminda mi mama ta traha. E tres aña pasá mi a wòrdu aserká bijvoorbeeld dor di e gesloten na kia nan tin e dubbel diagnose afdeling. Sí. Anto tambe mi a bai duna presentashon enanan pa e hendenan ku ta traha enanan. Kada biaha ku mi bin Aruba mi ta purba di bisa hende ku mi ta biniendo di antemano pa mi wak kiko ta e interes ku tin. Anto kesei mi ta traha. Bèrdat. Wèl Jeremy praktikamente nos tempu ta kabando i Mi tin di bisa ku a ta pone mi pensa no ku ku realmente hopi famia na Aruba ta deal ku adikshon di un manera hopi diferente. E rechaso di e persona no kier deal mas ku nan i den bo kaso bo por bisa ku bo rekuperashon E fundeshi di bo recuperacion ta e amor di bo mama. I mi tata. I amor di bo tata. Mi famia, mi rumannan. Cu nan no a give up riba bo. Mi rumannan, mi tanta. Si. Nan por bisa, ta hasta e famia di mi partner ta apsta mi manera mi ta. Nan ta hasta haye interesante. Nan ta puntra mi erover. Anto mi ta ripara ku esei ta algu hopi hopi dushi pa sinti. So mi bai laga Aruba ku un gevoel di tabu ku mi no por a konta ni tanta, ni primo, ni kiko. I awor bo a zwaai riba televishon. I awor kinanan mi ta zwaai riba televishon. Mi ta sinti ku hende por hasi mi daño mas ku esaki, ku skuchamentu di stèm, ku adikshon. So mi sa ki kon leu mi a yega, mi sa ku mi a yega logra loke ta hasi mi kontento. Esta tin un famia, ta tata, a bai casa y mi ta kere cu e bon ehempel cu tin hende cu ta logra overcome e scuchamento di stem y tin pas cune ta un mensahe hopi importante pa hendenan na Aruba. Well Jeremy mi kier gradici bo y desea bo sigur e mihor di e exitonan den bo caminda y cu bo por touch hopi hende den e condicion aki para pa bon, cu bo por touch nan pa miho, pa nan por conoce un bida miho. Danki Jeremy. Hopi danki pa termina e programa. Tur esnan na cas pues e poder di amor, the power of love, esey ta e parti mas importante di e programa awe. Un mama cu un tata cu no a give up riba nan yu. Con importante esey ta y con facil nos ta desecha hende pa motibo di nan condicionnan. Ta laga bo cu e pensamento aki. Ta spera pues di e forma aki di a contribui, di informa bo. Ami sigur a haña hopi informacion. Invitando bo pa otro programa di Alcaso den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier.